Gahoro we nawe nturubomore. Karibu. Burya nta n'isoni, nta n'indero umenga nanaguhaye. Karibu, nta n'ukundamutsa jewe nyoko. Burya rero Mama we nawe urafata ibintu ukabigira big deal. Si ibintu bisanzwe. Nza ninde yakore ninde yakurangiye ngaha? Burya rero wari wicaye ngaho uzi ko ntazomenya aho uba. Wari uzi ko ntazomenya aho uba wewe? Wari uzi ko ntazohamenya? Wowe nahabonye. Muze ndakubabwire Akimu, ndakubwire jewe nyoko, unyumve bijya nakubariye ni kurya nyene, ntugire ngo warampunze ugaca uza kwipangira. Kurya navuze ni kurya nyene, nta kizohinduka mu byo nakubariye. Ubundi mama, je hariho ibintu ngize iminsi niyumvira mino minsi. None bijya bintu wabwiye Zawadi ko wamutoye, ntuba warihenze ukaba arivyo watoye? Hariho ibintu mpora niyumvira nije ndi umwana wawe canke ndi umwana watoye? Wayo udashaka kumpa amahoro jewe. Umva ndakumya amahoro, ndiko ndakubwira utware umukobwa jewe shaka. Hindutse kugera kuri dogere ngira ngo ntazi si wewe mama narinzi kuva aho nababwiriye yuko ngira nza n'umugore ubu ngira wasubiriye shetani niko nobivuga. Bwira ubu ntushaka ko ndonka amahoro, ntushaka ko ndya ngo bishike mu nda. None mama tubane gute? Ndakubishije, ndaguhunze, ndigiriye. None ubu naho he unsanze iyo nibere? Ushaka mbeho gute mama nukuri? Ahubwo kwisanga ariko katari no ngaho muri iyo nzu. Wararonse amazi uhungiramwo. Sawa, ukaba uzi yuko nagutwaye amezi 9 mu nda nkakwibaruka kugera aho ugeze ubu udashaka kunyumvira jewe nyoko. Uze wihende, ico nzokora uzokibona. Ndagiye. Sawa, Jego tutazopinzanya. Abavyeyi bameze uko vrema, umuntu ndashaka gutanga amahoro. Pardon kwanza mukuru wanje. Yego. Uragiye? Ndiko ndagenda. Twari kurindira gato basi tukavugana. Kandi ko nihuta gira unyarutse. Reka ndakubwire basi. Yego. Urabona Zawadi? Bya bindi twavugana. Umusaza wiwe yambwiye ati ntibishoboka gukunda, ntibikunda yuko ubu yoca agenda kuba hariya. Sinzi ko worindira kwanza akabanza akagira mariage kubera ntibyokunda ko babana atararongora. Rero tuca tumurindira kwanza gato, sinzi ukuntu byumva, hama mu nyuma azoca agenda yamaze kugira mariage. Jane mvumenga ntaco bitwaye. Mvumenga ntaco bitwaye. Ikibazo ni uko yohaguma gusa, ariko atazoguma ngaha akazokwimuka agenda kuba kwa musaza we kubera yarongoye, birumvikana. Burya abona ko umenga gishiki na gisaza ntibobana atamukenyezi ahari. Nimba biri uko rero reka tumuhe ikaze aho iwacu bararuhutse. Musaza wiwe nimba atazamara igihe kirekire ataragira mariage ari vuba cane, nta kibazo kumubwira ati nta ngorane. Umubwire na mahoro karibu. Sawa. Hama nanjye ndagiye ku kazi nta. Because of your words. Son. I never came for wealth. I only wanted a beautiful home filled with peace and Murakunda kuryama kwe, je nta mwanya mba mfise. Agasha. wondering Kuryama ndabikunda kubera birampa amahoro. Hama ko ejo nari naryamye nsize telefone ajya gitanda, ko nabyutse nkayiburiye he? Riri kuri charge ngaho charge. Urakoze sha. Hama etaje grand merci mwiza, ivyo mwariko muravugana na grande sœur wawe navyumvise, ndanakwikundira sha ngaha. Nta na kimwe wowe ubizi, none ko uri umuryango rega. Sha, mugenzi wa mbere, uranyitaho kandi ndagushimira cyane bivuye ku mutima pe. Ivyo birasanzwe, nuko nyene kwitaho, kubera ejo nawe nuzi umuntu ashobora kukwitaho nyene akagufasha, kubera ubuzima burahinduka. Sha, burahinduka vraiment, narabibonye ko ubuzima buhinduka. We naco nugira ubwoba, ahubwo ndiko ndayagana ca gisugar daddy kareka ko kimbwira ki nikubita ama appel vidéo n'amafoto aha kare. Ntiwabukire. Reka sha, reka, kandi wowe uriko uranyanonera mood, ngenda kubwira uvyuke, subira ahubwo, subira. Reka sha, gusa nari nzanywe nyene niyo nkuru nziza nari numvise. Wewe ndaneza ibyo harimo, jewe ndindira agafuni kajemo umuriro nanjye ngire. With a heart that feels pain. Will I never be accepted in this home? Je simbona iyo nobihera mu kubikubwira kuko binteye n'ubwoba. Ubona habaye? Ah. Azi ko mama ryari nagiye mbona tureha ngaha, ntazi n'ingene yinjiye. Mama wawe kandi? Mama wawe? Numvise adodora. Imagine rero, sinzi uwamurangiye, uzi ngo yahamenye uko namusanze aha ku muryango. Wowe ndumiwe ahubwo. Ewa. None yaramenye gute? Urambaza jeko nari nibereye ngaha mu nzu, nkumva nje kuraba nkasanga niwe. Yeee, urazi ko ntazohamenya. Yeee, ah. Ntiyasangaho. Yo yo. Ariko yacavuye. Ahubwo Imana yose ni kubera utari bwashike, yo yari kukwica. Jewe nyene nari mpagaze hagiye hansonora ino ngo mbise ngo niwe wari mu nzu, yo. Sha, none burya urya ni mama wawe vyakwiye, niwe yakuvyaye? Kuko ukuntu akugenda, ukuntu adashaka kuguha amahoro, ukuntu adashaka ko yishima buri gihe akugenda, je sinumva ko ari mama wawe akuvyara. Sha, ni mama. Mama wawe nyene akuvyara? Mama wanje. Samba kubera urabona ntaraza kugupresenta muhira. Urabona je sinari ndamuzi n'irya shusho, kandi ibi bintu byose bibaye imbere y'uko uza muhira, niyindi shusho yiwe ntarinzi. Erega usanga ibi bintu burya yari yarabipanze kuva kera, gusa ntivyumvikana n'ukuri, cyangwa ugasanga hari ikintu ariko araguhisha, kuko sinokumva ko ayo woba uri umwana wiwe akakubuza amahoro bigezaho. Ico kintu yoba ariko arampisha. Kubera ko ashaka guha ivyishimo Zawadi atavyaye, akareka kubiha wewe yavyaye, vyagenze gute? Aguma ashikira Zawadi kubera ko atakumva wewe kandi yarakuvyaye, umva ata kintu cihishe inyuma. Erega na Zawadi ntamushigikira. Basi wewe nibwo buryo abishakamo, sibyo? Kuko ngerageje kuraba na Zawadi ntabyo ashaka, urumva ni mama ashaka kuguma forsa kugira ngo je ngo na Zawadi tubane. Sino Zawadi wewe ndazi ko atavyo ashaka. Wowe nanamubwiye ati niyo basi wonicara canke ukanarya mukanabirota, uzoca uvyuka ukeneye, kuko ntibizigera bibaho. Urumva? Rero. Ibintu vya mama je ndumva biteye amakenga. None waregeye nk'abantu basi bo muri famille bandi urabibabwira, kuko je sinumva ko mama wawe yokora ibintu nk'ivyo. Ego nivyo jewe aranyanga, ariko n'umuhungu we ntiyoguma amugenda ko bigeze aho. Basha, jewe ikintu gihari sivyo ivyo kwegera famille, sindegera famille. Gusa jewe ico nzi coco nuko ari mama wanje yambyaye. Muga gusa aho bigeze ndakwiye kwegera famille vraiment, nkaraba yuko yoba ari mama wanje koko yambyaye. Wasanga atari mama wawe, kuko je sinumva nk'ukuri ko yoba ari mama wawe kuguma agira ibintu bimeze uko. Ni hatari. Je yanandambiwe. Hama ivyo reka tuvyihoze. Umuntu urazi ko umuntu ahura n'intambamyi nyinshi mu buzima, sivyo? Kubona naravuye muhira nkaza ngaha ni ukugira dupange ibintu bive mu nzira. Ibi byose ariko aragira, ndazi bizohera ubwo umaze gushika mu rugo. Ndisire neza yuko azovyaka. Oh, Imana aciye gutera iteka aho ugaca uvyara nk'akana, ivyo ndazi ko bizohera. Koko yokanigura pe, nubwo nkafitiye ahubwo sinzi uko tuzona abana gihari. Ubundi mama wanje hari ikintu ndamuziko, arakunda abana sana, kugira agere no ku rugero rwo kurera Zawadi tutabizi, agashika kwa rurya rugero nuko akunda abana. Je ndazi ibi byose ariko arakora, tumaze kubana tukaronka umwana, ndazi ko byose bizohera. Niwagira n'amahirwe tukabana bigakunda, uzonshime n'Imana. Ibikurikiraho tuzoba turaraba. Kubana byo naho shetani yovyitambikamo, urabona shetani niyo yovyitambikamo nivyo reka gukunda. Kasharira nawe ubizi, reka tubiharire Imana, naho ubundi jewe numva natakaje Wowe n'icizere. Vyizere mbese, je ndabikwizeye, vyizere ko bizokunda. Sawa. I truly love your sin. I never came for wealth. Sha, nanje muzogaruka kunda. Kubera? Iyo bagiye barakaye ngo twakwima ivyo urya. Ashareka inzara irababaza, niba nako twari guhuza ndagiye kurara inzara, wowe urara urira. Nukuri nzi ntuzogaruka. Ah. Imana ishimwe kugarutse. Ubundi turavukana, sinoguhera kandi uretse ko ndagukunda. Ndakubaze, shukuru muri c'abana canke waripangiye? Ya, turabana, hama yonsiga ndumwe. None akora iki? Nyene je mbona avyuka ambwira ati ngiye ku kazi, mbwa ico nzi ndibaza yoba akora ikiyede. Kiyede? Eh. Uri sûr neza ko akora ikiyede? None je ndazi ko akora ikiyede, nta kandi kazi afise. Nawe ashaka kumbwira ko akora akazi ka leta yarize. Shukuru? Eh. Shukuru rya akorana n'abantu babi. Eh? Abagabo babi bagendana ivyuma. Oya. Aha. Musaza wanje ndamuzi neza 100%, ndamuzi. Akorana n'abantu babi kandi barashimuta Sha, abantu. oya. Urumva? Ivyo nivyo wiyumviriye kubera ivyakubayeho. Itabi rero naryo. Ubundi Shukuru aracari umwana, si ukuvuga ngo ntumuntu burya buri buri ngo arakuze. Shukuru aracari umwana, nta ivyo bintu yojamwo. Umviriza sister, nakubwiye, jewe ibintu ndakubwiye nuko ndabizi, kandi gusa icyo ndamushimira ni uko situation nari ndimwo nigeze kubamo ariwe yafashije nyine nkatabarwa, numva yaranabaye muri make. Gusa nyine hamwe twohura, je sinomuhanura kweri kuguma mwako kazi arimo. Ibyo bintu ntabyo nemeye, nta Shukuru yagira mu ngeso nk'izo. Byagenze gute? None muri iri Rwanda? Ya, ubundi mba nzi ko aba agiye ku kazi kandi Sawa. akubwiye akora ikiyeri. Urazi aho akorera? Nyene rimwe na rimwe mpenda mumubona mu gasi kenshi. Sawa. Mu gihe rero utavyuzi, utazi n'aho akorera, utazi ati arasohotse aragiye ngo agiye aha, ntabwo womenya ngo akazi ajamo n'akahe. Sha, kandi ntumenya n'iyo aja ahari. Ubwo ibyo bintu uvuze ntabwo ari ibyo dada, ni ukuri ntabwo ari ibyo. Ah, byo kweri si ibyo. Oya, reka reka reka. Zemere jama kayo chéri kayo. Sawa. Sawa. Meze neza. Meze neza rero. Meze neza. Ntabwo uranezerewe. Neze ntarareka kunezera. Ndi nyene ndakubona n'akanyamuneza ukubaza. Ahubwo kayo, uyu mbe wamumenye? Hapi, ndamumenya gute? Nawe kweri nubaho. Na famille yanje nta niyuzi. None ubu utanyeretse ntawenzi. Hama naco. Uyu ni sister wanje yitwa Igete. Hama Ige ni chéri wanje. Fremsa, So, ni byiza kumenyana nawe. Ni byiza. Urabisanzura. Na. Ah, sure. Je narinje kugira ngo dukomeze ya gahunda, kubera yuko ahantu nari mvuye nabonye yuko ndamutse nshitse muhira nosubira kuronka umwanya wo kuza ngaha. Niyo mpamvu ushatse nce mbanze nce ngaha dukore birya tubiheze, hama nce mbanze nshike muhira. Gusa ndibaza ntitwokwirirwa turazana urupapuro n'ikaramu, twoshobora no gukoresha telefone. Bibaye ngombwa tuzogenda tubisohoke, canke tuze turabisomera kuri telefone, na kimwe nca ndabikurungikira nawe ngaho iwawe. Gusa duhere ku kirere. Numva twohera kuri invitation. Tubona dukoresha nka zingahe? Twogera nko guhera ku 100 uko. Turakwiye. 100. Ahubwo rero je mbona twogize 100 ryonyene, 100 gusa, kugira kubera ibihe turimwo urabizi, ndazi n'abantu benshi bazoza. N'izi 100 hari n'igihe usanga zitari zose. Reka tugire 100. Hama salle? Salle sha. Sinumva salle. Ibintu byo mu ma salle azimvye. Ushaka tuze muyiciririze. Banyumvira. Bazigereranye. Sha salle sinumva. Basi ibya salle bindekere, ibya salle bindekere, je nzomenya iyo ndondera nzoyikwereka. Ndabizi ko uje utangura kuvuga: "Oh, wambeshe." Je nzoyikwereka. Sawa. Kihasigaye kirera? Nakubise. Hama. Gisigaye iki? Urushinge nabwo ni isinzi. Urushinge ruraja muri iyo liste. Muri liste. Ah, byose mbona twobishiramwo, ibyo tuzozimana abantu. Mbere na dot tuzobera. Ico kibazo rero bagije muri kamera. So rero ubu hasigaye ibyo tuzozimana abantu. Ubundi je mbona twogura nk'ikaziya nka 10 z'ifanta na 5 nka 3 za Primus na 2 za Amstel. Zizokwira? Reka n'abantu benshi bazoba bahari n'abijana n'izo invitation. Ubizi. N'abo bantu 100 sinzi ko bazoza. Uzosanga bayambaye mu rubanza uruzi ivy'uwaha. Ubundi azotegura ibikwiye. Nyine wumva tugira ngo zingana gute? Sinzi, gusa wowe niba ubona ko arivyo bikwigirira. Reka basi twongere ko 2 z'ifanta canke 2 z'inzoga. N'inzoga, abantu benshi biga bintu n'inzoga. Okay. Reka ce tugera rero cumi na zingahe? 12, 12, 12. Hama hashikiriwe iki? Mbwira niyo mu manza we ntiwirirwa uraja mu mamanza, n'ubizi ibi biba bikenewe. Sha ndajemo, ariko je numva ivyo bikwiye. Kwano ndakubaza, wewe wararondeye marraine? Marraine? Mm. Marraine ndamufise. Ubundi hariho ibintu je naba nkwiriye gukora aha anye. Hariho ibintu ndiko ndinjiramo bitari ivy'iwanje. Mugiye mukicarana na marraine mugapanga ibikenewe, nimwe mwirirwa muraja mu mamanza, mubona ingene bikorwa, hama je mukambwira nkaza ndaba ivyo mwakoze. Sino je kweri nkaha mbona umengo biriko birangora, araba ndiko ndabura n'ivyo nandika kandi turi kumwe wirirwa Oh, mu ivyo manza. Ivyo dupanze ahanini marraine nakenewe. Marraine ibintu twopanga n'ivy'ubushungi n'ivya make up, ukuntu nyene umva ivyo nivyo bikenewe, n'ivy'amashuka, amarido yo mu nzu n'ivyo. Ma chérie, tutiwe turaja kure. Ivya comité yawe bipanze gute? Oh. Ubundi bya komite by'iwanje byifashe neza kandi ntubigireko ikibazo, kuko turabipanga neza, kuko nturazi ko ata bintu ndimwo jewe vyogira akajagari. Ubundi komite y'iwanje yifashe. Uwo ariko yivanga neza, jewe ashura abizi ibintu vyanje byose n'urutonde. Ngira ubwoba. Ibintu biboneka neza nibyo ushaka. Wivye ndahari, we yizera gusa sinzogutenguha. Tumi, ni byose numvise. Kawundi urahisha. Ubu rero waragiye ngaho urapanga ibintu bingana uko kose, ndiko numvise aha. Atari ikintu na kimwe tuzi. Atana kimwe ugeze unambarira kuva twicaraniye ngaho. Erega narabona yuko urubanza nyine ruzoba canke hari basi haboneka inzira yuko urwo rubanza rwegereje, ntabwo noshoka mbwira umuryango ati ndafise ubukwe. Ndumiwe. Ni uko ubu mumanza kubona icizere c'ubwo bukwe ko nyine buzoba. Ku buryo umaza gushika iyo hose be na chéri wawe atana kimwe tuzi wo muryango wawe. Erega si ngombwa ndabibabwira biriya bintu ngo bamenyeshe imiryango hakiri kare ya. Aya bari jewe mufatanye na Shukuru umukungu bita. Humura. Ndazi yungutse ncuranga. Nari gukora ubukwe umuryango waje utabizi. Ubundi nyene ntabyo tuzi. Noherekezwa Ufate nkaho n'abandi. ntari basi. Humura, nzobibabwira tumyitegura. Je ndibaza ivyo ntimwobipfa kubera ni ibintu duteguye mu gihe gito, kuko na jewe nta mwanya munini uheze ndabimenyesheje muri famille, kandi nawe mu migambi yowe yari mu migambi yo kuza kubibamenyesha. Rero ivyo ntimubipfe nk'abavukana, ndabizi neza runo musi canke ejo yoja akabibamenyesha. Nziza, mugabo nyene gupanga ibintu ntazi na beau-frère ni hatari. Ivyo n'ibisanzwe, none ntitwamenyanye? Ah, okay. Ndashima. Twamenyanye, igisigaye ni ukuza muhira aha nabo basigaye baka. Karibu n'ukuri. Karibu. Be, ubundi ndibaza ibyo tuvuganye ni byinshi kandi birahagije. Wowe gusa devoir ndaguhaye niyo kugenda kuraba ibibura, kuko je nk'ubu nakubwiye ko ibiba bikenewe byose atabyo ntushobora kumenya. Wowe genda urabe ibibura, hama jewe ndahari, kuko nk'ubu ndiko ndagenda, hariho umuntu ariko arandondera ngaha, yareka arasongoye kuri telefone. Ndibaza turaza gusubira kuri telefone. Sawa nawe. Bo rero musigare, je ndagiye we. Will I never be accepted in this home? Haleluya, haleluya, shengero ry'Imana, Imana ishimwe cyane. Kuri uyu munsi iri hejuru tubona ibintu bimeze neza, ibintu hari amavuta cyane, tubona Hakimu ameze neza cyane. Amahoro Hakimu, ramutse abantu. Ivete pepe y'abantu nk'uku. Haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana kwanza, tubanze turabe, dusome mu Itanguriro igice cya 2 ku murongo wa 18, mbega twumve icyadukoranije ngaha nyamukuru. Haleluya, haleluya cyane, itabira cyane, haleluya. Birabereye cyane. Kuri uyu munsi uri hejuru dufise umunsi mukuru uhambaye cyane, aho Adamu na Eva babaho bishimye. Haleluya, haleluya cyane. Tugiye kumva amajambo y'Imana, amajambo y'Imana ari mu Itanguriro, twumve mbega umuntu yarose umufasha gute. Haleluya. Imana yaravuze ati ikigabo cyose kigire ikigore cyacu. Haleluya, haleluya. Yego, nezerwa, zunezerwa, haleluya. Imana yagutabaye, yaguhezagiye, wasezeye bwa busore. Haleluya, haleluya. Ivete, vuga ati amena, haleluya. Tudatebeje rero, turabe mu Itanguriro igice cya 2 ku murongo wa 18. Haleluya. Muvugire ati Imana yabikoze. Haleluya. Reka tugende gusoma mu Itanguriro, haravuga ati igice cy'umunani, igice cya 18 ku murongo wa 2, haravuga Uhoraho Imana aravuga ati si. Vyiza ko uyu muntu yibana wenyene. Haleluya, haleluya cyane. Mbega uwo muntu yavuga yarinde? Yavuga Hakimu. Si byiza ko uyu muntu yibana wenyene. Haleluya, sema haleluya. Hey, ziraryoherwa uno munsi. Imana yagutaba, yaguhaye ikintu cyiza cyane. Haleluya. Yavuga ati: si byiza ko uyu muntu yibana wenyene, hinge ndamuronderere umufasha bikwiranye. Haleluya, haleluya cyane. Uwo mufasha bikwiranye yarinde? Yari Ivete. Haleluya, mvugira haleluya itabira kandi haleluya. Hey, hey, n'inkumi zose zirimo muvuga ati amena. Uyu munsi ni Ivete, hirya y'ejo ni wewe. Haleluya. Vuga haleluya cyane itabira kandi haleluya. Ego, aravuga ati: si byiza yuko umuntu yibana wenyene, reka ndamuronderere umufasha biberanye. Hinge ndamuronderere uwo mufasha rero biberanye. Nuko ibikoko byose byo mu misozi n'ibiguruka mu kirere byose, ivyo Uhoraho Imana yari yabumbye mw'ivu, abizanira uwo muntu ngo abirabe ingene avyita amazina. Mvugira haleluya, haleluya. Avuga ati nshaka imbere y'isengero, imbere y'Imana n'abantu. Haleluya. Imana yifatanyije nta n'umwe ashobora kugitandukanya, naho hoza abantu bameze gute, wewe nta muntu n'umwe azokwigera agutandukanya. Ugenda guhezagira ubugeni, wagira guca ukabaza ati: nta muntu yoba afise ikibazo kw'aba bantu? Ugakibona nk'umwana w'umukobwa ahagurutse agira nk'uku imbanyigereza hiyo. Haleluya. Ukabona ati yaranteye inda. Murumva ko kamaramaza bazi. Haleluya. Hakimu biragaragara yuko ari umwana mwiza cyane. Ubona umukobwa je, ukabona bamuhuriye ari babiri, ngo nanjye ngo ntumunyambikane impeta. Haleluya. Reka rero tubahagurutse kugira. Tubahezagire bya nyabyo, bambikane impeta imbere y'ishengero, imbere y'Imana n'abantu. Haleluya! Ijambo ry'Imana riravuga ati icyo Imana yifatanirije nta n'umwe ashobora kugitandukanya, naho hoza abantu bameze gute, wewe nta muntu n'umwe azokwigera agutandukanya n'umugore wawe. Haleluya! Ivete urose umugabo mwiza, Hakimu urose umugore mwiza, mugira mwambikane impeta. Haleluya! Mugira mwambikane impeta imbere y'ishengero, imbere y'Imana n'abantu, mugira kabisa mu rushinge Imana ibibone, bigaragare ko Hakimu yarongoye kabisa. Ego gakomeze, nta jambo ryavuze Imana ngo rihere. Ego gatambe, ego, ego, ye yarakuvuze ko ijambo Hakimu, yarakuvuze ko ijambo we Ivete, nta jambo Imana na rimwe yigeze ivuga ngo rihere. Haleluya! Nta jambo na rimwe Imana yavuze ngo yigere gusohora. Niyo mpamvu nanjye ndabihamya nka pasitori, ndabihamya imbere y'Imana, ngira ndabahezage, ndabashingire, ndabaha umugisha. Ego kanyukure, ego, yego, haleluya! Hey, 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 haleluya, haleluya! Mubyagire, mubyagire, mucubahire Imana yabahaye, mubyagire. Haleluya! Muraberanye cyane. Hakimu, Imana iraguhaye umugore mwiza. Nagira ndakubaza aka kabazo. Hakimu, Imana iguhaye Ivete asa neza cyane, iguhaye Ivete yuzuye fraîcheur. Mbega igihe uzomubona ko azogwara agahinduka, ukamubona nko gutahora umubona, mbega uzokora iki? Hakimu, mama arapfuye. Iyo ni shatani, iyo ni shatani ariko arabigira mu bice bwayo. Haleluya! Mana, iyo ni shatani. Arapfuye. Arapfuye. Ibigeragezo. Haleluya! Ah, ibyo ni ibigeragezo. Ah, ibyo ni ibigeragezo. Iyo ni shatani. Ah. Ah, reka mbaze Imana, iyo ni shatani. Izina rya Yesu arakira. Ah, iyo ni shatani inashaka ikibazo. Haleluya! Ndabona mu mwuka w'intego. Ah, ah. Asakatalabasaka. Iyo ni shatani. Iyo ni shatani yo. Ah. Ah. Mpore. Arakira, turamusengera. Shatani toka, shatani wa nyumbani. Uwo ni umwuka mubi, idayimoni ryaje gusenga. Haleluya! Nizeye amahoro, ariko amaso yawe mabukwe yambwiye ko utankeneye. Nagerageje kukubaha no kugukunda nk'umuvyeyi, ariko ijambo ryawe ryose rintera marira mw'ijoro, mabukwe.